Tikulandire ndi pena kuti konse kumene mukuonera kanema kwa VNV program imene ya paderadera imene takubwereserani mlendo mu studio muno monga mene mukuonera tili ndi Kennedy Nkombera mmodzi wa oyimba mu gulu la Spiritual Songs, gulu limene lili lochokera ku mpingo wa Monekera mu mzinda uno wa Lilongwe. Atibweresera nkhani yokhuza album launch imene ali nayo, tikhati kumva zambiri zokhuza album launch imeneyi. Ine ndi Kenan Savala, tilandire Kennedy Nkombera. Kaya moyo bwanji? Moyo libwino, kaya Kenan. Ayo lisobwino. Ndithu ndangofotokoza ndithu za khuza gulu limene la Spiritual Songs kuchokera ku mpingo wa Monekera. Mwina atsanalowe ku nkhani ya album launch imene muli nayo. Munthu amene sakulidziwa mwina gulu limene lili la Spiritual Songs, mungali kupange describe motani gulu limene? Athokoza kwambiri. Zonadi ine ndi member mmodzi amene ndimayimba mu gulu la The Spiritual Songs. Spiritual Songs ndi gulu la achinyamata, si gulu la akuluakulu weniweni, ndili pakatikati. Gulu limeneli limapezeka ku Monekera Church, ndi gulu limene linayamba mu chaka cha 2012. Linayamba ndi achinyamata amene anasonkhana tsiku lina nthawi ina ataona chosowa pa church, kuti no pa church pano palibe gulu la achinyamata. Nawo kupanga chiganizo, anapanga chiganizo cha gulu limeneli endi ndinokomba kuzo ndi gulu loyambirira la achinyamata pa church pamene pa Monekera Church. Sure. Chabo ndiye kuchokera 2012 munayimsala pange chimbale. Kuchoka 2012 tinatisana pange chimbale. Gulu kwambiri limakumana ndi ma challenges akusuntha kwa anthu. Ndeno kuti no likhazikike kwenikweni tipange chinthu chimodzi pamakhala povuta. So kuchoka 2012 kuzafika panopo ndi pamene takamba kukhazikitsano nyimbo zosiyana-siyana, pamene jambula nawo ino ndi nthawi imene tifuna tayamba kukhazikitsa nyimbo yathu yoyamba. Mwina mulimo anthu angati gulu limene? Gulu limeneli kwenikweni tili anthu okwana 21 amene tikupezeka pa ground. Anthu enawo alipo komano ali kutali. So amene akupezeka pa ground ndi anthu okwana 21. Chabwino. Sure. Mwina tisanalowebe ku nkhani ya show. Tiyambe ndi nyimbo imene anthu aonenso, mwina amene sanaone gulu limene likuyimba aone pamene upanga chisankho kwa amene sanapange chisankho chokapezeka ku show imene aonenso nawo kuti anthu atu koma akuyimba. Tiyambe ndi nyimbo yanji, timvere nyimbo yanji. Athokoza. Ndikanakonda titamba ndi nyimbo imene tatulusa kumene video yake last week omwe yotchedwa Ndamva Zanzibar. Chabwino ndikhulupirira kuti kakhalanso koyamba kuti anthu aonere pano pakanema wa VNV. Exactly. Chabwino tionere komanso kumvera nyimbo imene akukamba kunena kuti Ndamva Zanzibar. Kenaka tikhati kubwera kukamba nkhani yathu imene yatibweretsa pano imene ndiyokhuza album launch. Tiye tionere nyimbo imeneyi. Ndamva Zanzibar wina omwe mbuye wakonza wakuwala nthawi zonse popanda nsozisoni mpulumutsi alinda ine kumalo ampumulo ndikakhale mwamba kuntawi zamuyaya mpulumutsi alinda ine kumalo ampumulo ndikakhale naye mwamba kuntawi zamuyaya kutakwa dziko lino wayandikiranso nikale okonzekera kukakhala ndi mbuye mpulumutsi alinda ine kumalo ampumulo nikakhale naye mwamba kuntawi zamuyaya mpulumutsi alinda ine
kuimba kwabwino kumeneko ndi kuimba kuchokera kwa gulu la Spiritual Songs, nyimbo imene akuti ndamva za mzindawo. Atilawisa ndithu motero mu nyimbo imene kuti ndi yatsopano. Yes. Mwina uthenga umene uli mu nyimbo imene ndi otani? Mene ndikuonera nyimboyo ndikukamba za uthenga wa mzinda umene ulipo kumwamba. Kungofotokoza kuti no mawu okhawo ngoti ndamva za mzinda. Ndi mzinda umene Mulungu wakumwamba anapita kuwukonzera. Anafotokoza zambiri kuti no tisadere nkhawa iyo akubwera kusachedwa kudzatitenga akubwera kuwukonzera mawu. So nyimbo iyi ifotokoza kwambiri kuti no khaito kumana ndi mavuto ambiri pa dziko lapansi komano kuli mzinda wina umene gulu la Spiritual Songs laona kuti no kumeneko kumene tikakhaleko mpumusakabwera kutitenga tikakhala kutetera nthawi zonse za chabwino. Tibuleno konkhani kuza album launch. Muyambe ndi malo kunena kuti ikuchitika malo ati ndipo ichitika liti? Alright. Album launch imene mutu wake ndi Tsogolereni. Yes. Ikuchitika pa 8 June. Sunday lomwe 8 June. Malo wake ndi pa Brimat Multipurpose Hall. Brimat Multipurpose Hall ikupezeka kwambiri mu Chesi. Kwa wina aliyense amene no akuchoka chigawo cha Chisapo, Likuni, mazungula town Fozi, akwera mu town Galimoto kuti nakupita ku 23. Ndiye kuti no pakona pa Chesi pa summit. Asapitirire pamene popo atsike pamene popo ayipeza Brimat Hall pamene. Kwa onse amene akuchokera chigawo cha ku 23 kuzungulira madera kumene kuko akangokwera akatsike pa summit apeza ndithu kunena kuti no Brimat Hall ilipoteroko ndipo akamvaso phokoso likuchitika kumeneko. Kwa ena onse amene sangati muna kuzindikira malo amene wawo akakwera magalimoto ango tofuna tikatsike pa Mchesi SDA Church ndi pafupi kwambiri distance ya 20 meters akhala kuti no afika makamaka distance ya 50 meters akhala kuti no afika pa Brimat Multipurpose Hall. Ndithu chabwino kumeneko anthu akayembekezere oyimba ati ndi ati kani magulu kapena oyimba pawo kumene kuti anthu ayembekezere ndithu zabwino. Chifukwa no kumene kuku kuli David Wire kuchokera ku Blantyre, Pastor David Wire. Yes. Kumene kuli Atom Family kuchokera komwe ku Blantyre. Kumene kuku kuli Other Celebs, kuliso Other Shepherds. Komanso kumene kuli aja a Area 47 Youth Choir. Magulu amene wawo ndi amene akatithandizire kutisangalatsa kutimvetsa kukoma muchochitika cha tsiku limene. Ndiye anthu ayembekezere zabwino, ayembekezere nyimbo kuchokera magulu amene wawo pasiku. Nthawi imene tikuyambira program imeneyi ndi 1 o'clock imene tikakhala tikuyamba kulekeza 5 o'clock. 25 hours yokha imene tikakhala tikusangala nawo. Ndithu. Tsopano pali chinthu chimodzi chimene anthu ambiri amadandaula pakhala mashow ndizochitika ngati zimene zizi. Atiuza kuti 1 koloko monga mmene mwaneneramu koma ukayamba 3 koloko tankhala ndi 2 hours yokha yonera nyimbo. Anthu mwatsimikiza mutani? Management yathu yakonza madongosolo apamwamba kwambiri. Mmene tikuziramu kunena kuti no ndi chinthu chonena kuti tachikonzekera kuchokera patali. Ndipo zindikira kuti no anthu ena kuchokera kutali nofuna ndikutsimikizire kunena kuti no likamafika mawa Friday china David Wire komanso Atom Family onse akhala ali mzinda mwaliwe kukonzekera program imene kuzachitika sana. Cholinga chona kuti pakhale mpata kuti nawonso akhale nthawi pomwe. Anthu onse a The Shepherds ndi magulu ena onse tankhala nawo kale ndipo atitsimikizira kuti pa tsiku limene lili iwowe kamaza ku 1 o'clock adzakhala mbakali kuyimba mu hall imeneyo. So anthu asadere nkhawa za nthawi, anthu asadere nkhawa kuti nomuna tiyankhula kuti tangokometsa chinthu chisiku zapezeka zinthu zonse zimene tikufotokoza zayi chilichonse chili kumene koko abwere ndithu mwasangala. Pamenepo nkhani ya oyimba onse amene ali pa posta amene mwawatchula apezeka ali kumene kokonse. Kulibe unena kuti apita kushow kapeza utenda palibe pamene wawo akapeza ali kumene. Mmene ndikuuza pano panzanga anthu sotankhula nawo tatsimikizira nawo. Ndithu. Chabwino mwina mtengo umene munthu angalipirira matiketi kapena pa khomo ndotani ndipo matiketi somufotokoza nawo kuti apezeka mbali iti? Matiketi akupezeka mbali zonse zozungulira Likuni 23 25 konseko matiketi alipo. Ukapita ku sector 7 mumpeza Penwell P matiketi ali nawo umene. Mukapita no kulikuni ukutana kuti no wina aliyense amene amemba mu The Shepherds mukampeza amene ndikufunsa za matiketi amenewo akupatsirani. Ndiye kuti no tikapita ku 23 kuti kumene The Spiritual Songs ndi magundanza twena onse osiyana siyatazungulirako kugulitsa matiketi amene wawo. Ndiye no ndithu matiketi amene alipo anthu ako afuna awapeze atipeze atilankhule zikhala zinthu zotheka. Matiketiwa ali pa mtengo wa 5,000
standard ticket kulipira pa khomo ndi kuti no adzalipira pa 8,000 while VIP ticket ili pa mtengo wa 10,000 kulipira pa khomo tsiku limenelo akuyena kuzalipira pa mtengo wa 15,000 ndithu chabwino. Mwina anthu angakupezeni bwanji, mwina sangakwanise kufika malo onsewo koma mwina manambala amene angakuumizane nawo? Anthutu akangoyimba manambala awo atipeza 0997925 ndiye kuti akhala kuti atipeza ifeyo. Komanso akayimba 09376645645 akhalanso kuti atipeza ndithu musiku limene lili azasangalala zinthu zonse zikhala zabwino. Ndithu mwina pomaliza ndi uthenga wanji umene anthu apeze mu album imene mukukhazikitsayi komanso mwatsimikizira anthu zokhuza album launch imene? Nyimbo yatsogolereni imene ndi title ya nyimbo ya album imene anthu ukayimveranso weyo upeza kuti no muli uthenga wamphamvu kwambiri. Ngakhale dziko lapansi imene likuyenderako kukumana ndi zinthu zambiri, tikudutsa mnyengo zosiyanasiyana, tikuswekera kuti Mulungu wakumwamba atitsogolere mu zinthu zambiri. So anthu tasweka mitima, anthu tavutika, anthu tikuona kuti kulibenso chiyembekezo china. Chiyembekezo chathu chili kwa Mulungu wakumwamba, ndi Mulungu yekhayo amene akuyena kutitsogolera. Anthu ayembekezere zabwino, nyimbo zopambana zimene zaphikidwa mu chimbali chimene chatsogolerera. Ndikuuza nzanga anthu akonzeke ndithu. Ifeyo takonzeka kuwapatsa anthu, takonzeka kuwatumikira, takonzeka kutipanga tukuwapatsa support yonse monga mmene anthu angatithandirenso kuthenga wathu umenewu. Ndithu tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Kennedy Nkumbira, mmodzi mwa oyimba kuchokera mgulu la Spiritual Songs amene afotokoza zambiri zokhuza album launch imene ilipo Sunday limene likubwerali pa 8 June chaka cha 2025. Ndiye ngati mukulingalira kunena kuti ndikapezeke koma mwina mukayikira atisimikizira ndithu kunena kuti zonse zimene akukamba kuti zikakhalawo kuphatikiza nthawi imene show imene ikukayamba. Komanso atisimikizira kunena kuti ife amene mwina sitinapange chisankho kuti tifuna tikapezeke malo amene akuti ifeyo tikuyenera kupita kumene ifana kuti nyimbo zimene zili mu album imene uthenga kufika direct kwa inu ndi ine. Ndaye ndithu ndikupita nawo kuti muchita chisankho chopita malo amene manambala awo ndi amene mukuona pakanema wanu. Ngati pali zina zofunika kuziwa zambiri zokhuza chimbali chimenechi ayimbireni foni kuti mulumikizane nawo. Ine ndi Kenan Savala ndakondana kuti ndi mmodzi mu program imeneyi ya paderadera. Please kuona programu zosiyanasiyana pano pa VNV Media. Mwamba kuntawi zamu